Gwakubi gaki, gaki mang'ora ki morore gaki. Omwana oyo babe bagosumbuana na mokaye sana ase amatuko amange. Erio arenge moisonde, mokaye nabo achete Jumamosi, akarara rituko riaye Jumapili, rituko riaye Jumapili, erio arenge moisonde, agacha na ebagi, akaimokia chianga. Bakaramana ring'ana gete rikong'u nsa. Akamotebia, Nkomoka nde ng'ende seito, nogenda ninki? Igo ase amatuko amange baria bagosumbuana. Rituko riaye ria igoro, nkaimoka mambia, nabwate chinko, tokairera pilesi mogacha arete. Korwa abwo, nkamoa chibesa. Togatigana, chibao nchire omong'ina abwate nyomba abwo, atakeire koonia. Tokaenda mpaka kemera, tokaboria aria roche, tokaboria omosu yaani omosacha gete ase bagokora mchengo yaani ogosienia ase aria, kora carpenter rende. Agatotebia mambia aratoe, yaani eywo arenge rero, naria are are gotogoria chibao echio. Korwa abwo togatigana igo. Korwa abwo onye goteba arenge aonie emete erogoro aria, ase ang'ani chibao echio achie koyia epikipiki. Omong'ina akamotebia gaki yaya, emete eye ninche nero nkwerendera, togotiga aganto aka gochia oonie gochia siringi chielfu kumi. Korwa abwo togakorana igo. Naturumboka, nachia gocha nachia korangeria kiriago kiriago, botambe nabo ngocha namorangeria ekero ataratira. Alafu nachia ko- ko kosoyia okoboko nabora iga agenda bono, iga na nekonda agenda ng'ai achia. Nabora tiga ekeburi keria kere kere ororo ti ekebunguo nanya noo kere gesieri naigora, nachia korigereria nanyora naesungeti inse abwo. Amarogoba nabachete, nabachete akaikaransa gesieri. Agaikaransa inche ne ching'eni nakobeka riko, nkabeka ching'eni riko, akamanya koimoka agatirimboka. Inche nkaira ng'aki iga achiche okora ki? Orare embura nkonya gotuya are, iga achiche ora orara. Inche bono timanyeti bono buna achi na mpaka bono mambia iga naende nabokire, nonya na endagera naroseti nonya ekare mesa igoro inche tinchieti goturumboka embura eye are gotwa. Tangoku Francisca Nyaboke omingo, nigo twaigwa ebikuro bono mambia. Ekero twacha twaika iga iga, twanyora amaene omwana John Kiriago neng'entete nyomba mwaye, ekero twanyora mama omwabo akonya goechanda akorera nabo naika ase are ang'e namoboria, nyanchama ng'aki bono ekonyarekana omwana oyo akwe eng'enta. Omong'ina ong'ina iga ateba ng'a magoroba mbuya arenge, nabo arwete mwaye magoroba ekero embura yare gotura yare gotwa agatirimboka goika gocha mwaye maate. Namoboria nkwara naragerete okana ng'a yaya taragerete, ng'a bono iga nachire bono mambia. Nkomotura ng'a kiriago kiriago bwanga koigora, namanye namanyete buna bakoigora, osogie okoboko, onyore ekebunguo noo gesunaine gesieri, oigore omorango onyore nabo esungeti igo. Gaki bono togoteba rende ekenyoro pore, naende bono twatebire ng'a abana aba abana aba mono abana aba abasae abake, gaki tiga konom tiga konacha ekina bwango gaki ekero kwanyorire obokong'u buna obo gose mwaetania na omorugi ogo. Nonye riabeire riabeire, Nyasaye togotigera. Riatonyore ase ekenyoro buna intwe abana abake gose abasae, nigo togoteba ng'a ekiabera kiabeire korende moiro ore gokora ebiga moroche biakorekanire. Nonye twaretire abasubati aba ebisubati ebike ebike iga ase ekenyoro giaito mono, kiabeire kiabeire ekebe mono, chiachi chire chinke chire chimbe, chitatokonye. Totagoaka esabu torigie nonye na ebigori rende biabeire ebinene ake, ebio biratokonye okogera ebi bigakoba Bono eke kiabeire kiabeire, mambia sana naigwe ebikuro korwa inche natang'ana, naika iga, nanyora omorwori nabo akorete ki? Nabo esungete abwo igo, mogondo nare gochia. Na inche naigwe ng'ina narosoka omorwori nere tokorakonyana mono, naigwe ng'ina narosa nakora ki? Naende nobokombe gochia mogondo, naende buna nda, mpaka edageka eyemo ringanyete eserekari ekore ki? Emorusie nyomba. Tokoba gochia maate rende, tochake emeroberio yaye kawaida. Bono omura oyo nomuya ore, omomura gete orenge omoronge sana, naende orenge omong'aini ase sobo igaa, naende otabwati mang'ana nonde bwensi. Nigo achakire konywa amarwa echia igoro, bono tokomanya ng'a amarwa aya naro amosari korwa estage yaito mogo mogonchora aria epikipiki, ninki kiamosesa ninki kiagera agakora ki? Akaba iga. Lakini rende, abaminto tiga tobe totebe pore. Ase ekenyoro na eamate, pore sana. Ase amarieta Steve Mokaya. Nkorokwa Esther Nyakerario Geteri. Amarieta y'obosabiki, ogotuga rinoko ri'Ombati Salaam Club na egekone kiaye. Etoichanire ekenyoro kia Riombati ase ogosiria omwana omoke sana omosae, okogendia epigipigi. Omwana Kiriago na omwana omuya, na omanya ore estage tagokwanga, nigo agokoimokia. Aye kwagambire nere okomotebia tata chibesa mbwate na echi, nigo agokoimokia. Gaki abana baito abasae, Nyasaye abakune, abagitere na amanyinga aria aitegete ase omosaraba. Ki mogotara, Omonene ababwate, ekerecha eke geterare gaki abana baito abasae bagweita omwana kiri abakweng'enta omwana omoke sana, etwaichanire ekenyoro, Nyasae aremi mama omwabo gaki na abamwabo abatigaire, na efamiri, tata abagitere na amanyinga aye, gaki. Tobosire mono. Ekero omonto esungiri, aria ase esunga eria, nabo agotigwa oo, barete egento embori, esungu ororo, erute chintacho igo, ekwe buna akwete, amanye koru amanye korusiwa oo. Inki bono ekero bakorire bo, onye ase omote esunga eria, omote oria ogotogorwa. Mpaka naende tochia gotuoka ki, nonya omori onde ochia gotoka ochia gosoboka obe buna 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 akore ki, buna omote oria ore moyo. Otagete osire pi, bakobwatia bakomora naende bakoba. Naende osambwe. Naende osambwe ere. Neng'o ne na egento gekoretwa onye neng'o embori, enye ebueti esungu ekwe, alafu akore ki, abe akore ende buna yakure, nabo ekoria buna abamwabo. Naende ekorokwa eng'ondi. Eng'ondi, emingichi onye na omokungu ne nekwende eng'ondi, omosacha ne emingichi. Nyomba ki teri gotagorwa ekero enyomba eyio ekero egotagorwa, na ekero abanto batamenyeti oo. Ekero abanto batamenyeti eke omonto oyo okoyemenya lakini abanto ki bare ororo atigire ororo, ekemira ekio gegokorwa rioka kora ki? Gekogera riria riare ase onye na ase omote, inse nabo bakorema. Buna ekobuto akobutorwa engori eria ekobutorwa iga, akogucha inse aria atindekerwe atindekerwe aria. Kengima. Eeh abwo, taiyo ande akoirwa, tare koirwa ande buna bono rero. Omocheri yaye na okobeka inse abwo rioka igo, ekemira eke kiare iga abanto bako baserekera bakora. Rero mbiarenge ororo banya korera buna okure, aya. Amaiso ase eminwa komokaya, buna omogaka akwanire, atebire ekeene. Omonto gesungirie ase ase omote omote, iga akarentirwe, bakarentire eng'ondi ekorokwa emingichi, bamanya korwa ororo banyesunga yaita chintacho iga abwo egokwa, bamanya kogenda ba aria ase asungire, aria ase esungete nonye engoko nonye kwende engori eywo ekobua ekobekwa. Bono omonto okogenda igoro akobutora rimo buna chwa, chionsi. Chiagunsa amo, amo na omonto oria. Ekero bagunsa amo na omonto oria, bono omonto oyo ere, aria nkorema bare, bamotindeke. Ng'ori eria ekonyenywa aria mbare mbakarire abande mbakarire. Omonto oria okoromorwa kabisa kabisa bakomoria, naende obekwe oyio ere pi, tocha koo komera naende oche korenta naende obobe bonde, bakora igo. Nabo twakarorire bakorire igo. Buna gosoboka igo naende gochi naende egento Naende gochi korantoria ekende. Eeh bono. Ekero bakonyobwatia bakomoria oere mpaka omoria oere. Yaya, agotindekwa rioka.